Tasiilami nunaqarfiinilu imerniartarfiit pisiniarfiillu imigassamik sassaallernissamut tuniniaanissamullu malittarisassanik unioqqutitsisut arlaqarput. Peqqissutsimut naalakkersuisoqarfiup nakkutilliisuisa aasaq kalerreeqqaaratik naggutigilliartornerminni taama paasisaqarput. Det overrasker os. Tupaallaatigaarput. Qulequtarisarput kingusinnerulaartukkut sammissavarput aammali kalaallit X Factorimi tallimanngormat ingerlaqqittut ilaatigut takusaqarfigissavagut, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Qaqortumi inissiarsuarmi Blok J-imi ikuallatsitsisoqarnerata kingorna majuartarfeqarfiup aappaa atorsinnaajunnaarmat isumannaallisaaneq pissutigalugu inissiarsuarmi ineqartut tamarmik allamut inissarsiunneqartariaqalerput. Ineqartullu ilaata nuukkusuppallaanngikkaluarluni iluarisaminik initaarnissani neriuutigiinnartariaqalerpaa. Sofus Davidsenip Blok J 305-imi inigisani ataatsimik sinittarfilik qimakkusunngikkaluarpaa. Naatsorsuutiginngikkaluarakku aamma taamatut. Uanga ingaa inigisarput eqqigaannginnami annerusumik kisianni isumannaallisaaneq pillugu nuutitaavugut. Najorusuinnaraluarpoq. Isikkivigissumiginiarusukkaluarpormi. Tasersuup tungaanut isikkiviginnermi ukiup ingerlanerani isikkivia nuannertuaannarami. Sofus Davidsen nuutariaqalersunik kisimiinngilaq, inissiammi 25 inueratsinneqartariaqarput. Taakkunannga arfineq-marluk inoqanngereerput, inissianilu arfineq-marlunni najugallit 18-it maannamut nuutikkallarneqareerput. Sinnerini najugaqartut qassiuneri suli naatsorsorneqarpoq. Sofus Davidsenillu aalaakaasumik qanittukkut initaarnissani qularaa. Taanna akisinnaanngilara, inissiarpakulu najugarineqanngitsut amerlagaluarput kisianni oquttut aserfallannikullu tassa taakku kisimi ineqagut unanngillat. Qaqortumimi inissiat inissiallu pitsaasut amigaatigineqarput. Ilinniartitsisut init pitsaanngitsut peqqutigalugit Qaqortumiit nuutariaqartut Qanoruumi decembarimi oqaluttuaraarput. Inissianillu sanaartorneq unittooqasoq aallartisarniarlugu kommunip inissiaatileqatigiiffik Kujalleq Illuutit A/S aallartisaqqammerpaa. Sofus Davidsenilu kissaateqaraluarpoq. Ingatullu akit inernanngitsut isikkivigisut tassa taanna kissaatigisara. Nakkartarfik avammut isikkivilissuakkulu taanna qinerusussagaluarpara. Allamillu initaartariaqalersup initaapallannissani neriuutigiinnartariaqarpaa. Neriuppunga qaammatit tullianiliinni piareersinnaassasoq, kisianni taannartaa iniaisi ulapputigineqarpaa, kisianni taanna naligiippara. Blok J-ip ikuallanneratigut Kommune Kujallermi innuttaasut amerlangaatsiartut eqqorneqarmata kommunimiit qanoq iliuuseqartoqassanersoq pillugu borgmesteri Kister P. Isaksen oqaaseqartinniaraluarparput, aqaguli aatsaat akissuteqarsinnaalluni taanna nalunaarpoq. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugit isumalioqatigiissitamik kikkut ilaasortaaginnassanersut nalornissutaammat inatsisinut ataatsimiititaliaq Naalakkersuisunut kaammattuuteqarnerminni erseqqissaapput 2014-imi Inatsisartunut qinersinermi partiit sinniisuutitaqalersut isumalioqatigiissitami ilaasortaatitaqartariaqartut. Inatsisartunut qinersinermi kingullermi partiit isertitaqartut tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami ilaasortaatitaqartariaqartut Inatsisartuni inatsisinut ataatsimiititaliaq isumaqarpoq. Siulittaasoq inuiaat tillernerannut tallimanngormat ima oqarpoq. Inatsisartunut qinersinermi 2014 kingullermi partiit sinniisuutitaqalersut taamanikkut Inatsisartunut tassaasariaqartut aamma taakkua isumalioqatigiissitami sinniisuutitaqarlutik inissisimasinnaasariaqartut. Isumalioqatigiissitami ilaasortaq Mala Høy Kúko Partii Atassummiit Partii Siumumut nuuppoq. Atassulli qinersinermi kingullermi Inatsisartuniititaqalermat Atassut suli ilaasortaatitaqarnissaminut periarfissaqartariaqartoq ataatsimiititaliamiit kaammattuutigineqarpoq. Partii Atassut assersuutigalugu uani ilaasortaatitaqarsinnaanissamik periarfissamik uani aperineqarsinnaanissaa ataatsimiititaliamiit isumaqarfigalugu Naalakkersuisunut taanna kaammattuutigivarput. Tamanna Kommune Qeqertalimmi meeqqat Ane Hansen, Kommune Qeqertalimmi borgmesterinngornini pissutigalugu Inatsisartuni ilaasortatut sulinngiffeqarallarpoq. Taassumali isumalioqatigiissitami ilaasortaaginnarsinnaanissaminik periarfissinneqartariaqartoq ataatsimiititaliaq aamma isumaqarpoq. Pineqartoq aamma partiiata ajoriffissaqartinngippagut taamatullu aamma uani isumalioqatigiissitap siulittaasaqarfiata akuerisinnaappagu taanna soorunami aamma periarfissaasinnaasariaqartoq ataatsimiititaliaminngaanniit taamatut isummerpugut. Politikkikkut naliliisartoq Steen Lund ualingaa sammisaq pillugu apersorpara. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami kikkut ilaasortaasinnaanerisa aaqqiagiinngissutaanera pissutigalugu isumalioqatigiissitap sulinini unitsikkallarpaa Naalakkersuisut isumalioqatigiissitallu taama annertutigisumik aaqqiagiinngissuteqarnerat sumut takussutissaanersoq aperiganni Steen Lund ima akivoq. Tassa uani paasisakka naapertorlugit taamanikkut kommissioni pilersinniarneqalermat sukkasoorujussuarmik suliaq ingerlanneqarpoq. Tassa uani apeqqutit ilimagineqarsimanngitsut maannakkut pisut iluamik sukumiisumik misissorneqarsimanngillat. Taamaattumik suliaq maannakkut paatsuungassutaavoq Inatsisartullu Naalakkersuisullu akornanni. Tamannalu imaat suliap ingerlaqqinnissaanut nalornissutaanera assut immaqa qinersiartungaaninngaanniit aamma nalornisitsilerpoq suliaq qanoq ingerlanniarneqarnersoq, qanorlu kinguneqassanersoq minnerunngitsumik. Uani eqqarsaatigisariaqaratsigu inuiaqatigiinni tamanna sunniutissamik tamanna suliniuteqarniarneruvoq. Kisianni taama erseqqinngitsuugamik suliniartoqarpat qanoq kinguneqassava uani maannakkut tigoreersimasat Naalakkersuisunut oqartussaaffigineqartut tamakkuluunniit iluamik qulaajarsimanagit taanna tigusinnialernermi tunngavissiisussamik inatsisiliornissaq nalunarpoq qanoq nunatsinnut kinguneqarsinnaaneq siunissami. Qanoq kinguneqarsinnaava taamaattoqarnera? Tassa uani namminiiliinnarnissamut patajaatsumik toqqaveqarnissaq pingaaruteqarluinnarpoq. Patajaatsumik toqqaveqanngikkutta inuiaat ingerlanerat ajulisoorsinnaavoq, taamaalilluni aningaasaqarnikkut allatigullu atugarisatigut kingunerlorujussuarsinnaalluni. Steen Lund uterfigeqqissavarput. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitaq pilersinneqarmalli pisoqangaatsiarfiuvoq. Ataguli pisimasut ilaat takulaariartigit. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitamik pilersitsinissamik Naalakkersuisut siunnersuutaat Inatsisartut novembarip 21-anni 2016-imi, tassa sapaatip akunnerata naanerani tuaviortumik suliarereeraallu akuersissutigaat. Marsip arfineq-pingajuanni 2017 Lars Emil Johansen isumalioqatigiissitami siulittaasussatut Siumumit siunnersuutigineqaraluarpoq, taassumali Inatsisartuni siulittaasuunera pillugu oqallittoqareersoq Johansen siulittaasussatut siunnersuutigineqaraluarnerminit nammineerluni tunuarpoq. Taamaalillunilu Vivian Motzfeldt siulittaasussatut kingorna toqqarneqarluni. Maajip tallimaat 2017 siulittaasoq Vivian Motzfeldt Sermitsiaq.AG-mut oqarpoq isumalioqatigiissitamik tunngaviusumik inatsisissaq marlunngorlugu suliarineqassanngitsoq, naak Naalakkersuisut suliakkiissutinut najoqqutassiaanni taama allassimagaluartoq. Novembarip 17-iat 2017 Naalakkersuisut isumalioqatigiissitamut 500.000 koruuninik 2018-imoortunik immikkoortitsisimasut KNR.gl allappoq. Taakku aningaasat ilaatigut isumalioqatigiissitami ilaasortat akissarsiassaannut siulittaasullu Nuummi atorfittut inigisassaanut aamma allattoqarfiup nukittorsarneqarnissaanut atorneqassasut Naalakkersuisut 2018-imut aningaasanut inatsisissami allapput. Januaarip pingajuat 2018 tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitaq novembarimili sulinerminik unitsitsisimasoq KNR allappoq. Tassani Ane Hansen aamma Mala Høy Kúko suli ilaasortaaginnassanersut nalornissutigineqalermat. Politikkikkut naliliisartoq Steen Lund uterfigeqqeriarutsigu. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap suliassai sulinissamullu tunngavissai pillugit isumalioqatigiissitamit naalakkersuisunillu assigiinngitsunik oqariartuuteqaqattaarnerat sumut takussutissaanersoq aperiganni Steen Lund ima akivoq. Tassa isumaqarpunga uani nalunaarnerit assigiinngitsut immaqa tamakkiisumik tamaasinnanngissimannginnermik aallaaveqartut, taakkua paatsiveerussutaasimasut ilaasortallu naalakkersuisullu Inatsisartullu akornanni. Taamaattumik suliaq qanoq ingerlanneqassanersoq, suna tunaartarineqassanersoq, soorlu tunngavigalugu ingerlanneqassanersoq paatsuungassutaalersimavoq. Aamma minnerunngitsumik ilaasortaqarniarnermut tunngatillugu uani aalajangersarneqarnikuuvoq sinniisussanik peqartoqassanngitsoq. Tamakkua assigiinngitsut aalajangersaanerit pingaartumik aamma partiinut nikittoqartartillugu aammali Inatsisartut qinersinikkut nikittarneri eqqarsaatigissagutsigit immaqa taanna immaqa eqqarsaatigilluarneralugu pilersinneqarsinnaasimagaluarpoq. Sulinerluttoqarsimava ataatsimiititaliap iluani? Immaqa oqartoqarsinnaavoq piffissap sivikippallaap iluani suliaq ingerlanneqarsimavoq. Uani misissugassat sukumiisumik misissorneqarsimanngitsutut isikkoqarput. Uani aamma pingaartumik inatsimmi ilisimasallit tamakkuninnga qulaajasullat taakkua immaqa tamakkiinerusumik sulisinneqarsinnaasimagaluarput. Taamatut tunngaviusumik inatsisissap suliarineqarnerata arriippallaarnera imaluunniit aatsaat aallartinnera eqqarsaatigalugu inuiaqatigiinnut tamanna qanoq sunniuteqarsinnaava? Tassami takoreerparput maannakkumut killiffiani aningaasarpassuit atorneqareerput, taama atorneqartussatut tagginneqarput. Tamakkua maanngaannassanngippata taava arlaatigut qulaajasoqartariaqarpoq sumut killippugut, qanoq ingerlariaqqissaagut, ingerlariaqqissagutta imaluunniit allatut eqqarsartoqarsinnaassasoq siunissami. Nunatsinni imaani ajutoornermi raatiukkut atassuteqaatit danskit naalagaaffiannit aningaasaliiffigineqartartut amerlanernik aningaasaliiffigineqarput. Imaani angalatilluni raatiukkut attavigineqarsinnaasoq Aasiaat Raatiuat Danmarkip nukissiuuteqarnermut aqutsisoqarfiata illersornissamullu ministereqarfiata Tele Greenland A/S-imut isumaqatigiissutertik sivitsorpaat ukiuni qulini ilassutitut katillugit 62 millioner koruunit aningaasaliissutigalugit. Aningaasaliissutit ilaatigut sinerissami napparutinik attaveqaataasunik taarsersuinernut atorneqassapput. Allarluinnarmut nuussaagut. Tasiilami nunaqarfiinilu imerniartarfiit pisiniarfiillu imigassamik sassaalliornissamut tuniniaanissamullu malittarisassanik unioqqutitsisoqarpoq. Taama Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfiup nakkutilliisui kalerreeqqaaratik nakkutilliisimasut inerniliipput. Tasiilami nunaqarfiinilu imigassanik aalakoornartortalinnik sassaalliinissamut tuniniaanissamullu akuersissutit katillugit quliupput. Imerniartarfiit pisiniarfiillu qulingiluat nakkutilliisuniit misissuiffigineqarsimapput. Misissuiffigineqartut tamarmik malittarisassanik unioqqutitsisimapput. Imerniartarfimmi aalakoornartut artuleqqasut, aalakoorpallaartut, utoqqatserpunga, artuleqqasut 18-it inorlugit ukiullit imerniartarfinniittut matulerisoqanngitsorlu ilaatigut tamakkuupput Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfiup nakkutilliisuisa kalerreeqqaaratik Tasiilami imerniartarfinnik nakkutilliinerminni naammattuugaat. Imigassanik sassaalliinissinnaasut sisamaasuni marluk nakkutilliisunit arlalinnit isornartorsiorfigineqarput. Imerniartarfiit marluk tassaasut Klubben aamma Arctic Wonderland salingaatsuunngillat, soorlu ilaatigut sumi tamaani immiartorfiit seqummakut takussaallutik. Artuleqqasut imerniartarfiup sulisuiniit qanoq iliuuseqarfigineqanngitsut naammattoorneqarput. Anartarfiit salitassarujussuullutik. Inuusuttuaqqat 18-iliisimanngitsut kinaassutsimut uppernarsaamminnik qinnuigineqartarsimanngitsut imerniartarfik Klubben matulerisoqanngilaq, imigassanik aalakoornartortalinnik tuniniaanissamut sassaalliinissamullu allagartaq saqqumisussaq Arctic Wonderlandimi saqquminngilaq. Pilersuisup pisiniarfii tallimat imigassamut inatsit aamma malinngikkaat naammattoorneqarpoq. Imigassamimmi tuniniaanissamut sassaalliinissamullu allagartaq pisiniarfinni saqqumisussaq takussaanngilaq. Akuersissullu apeqqutigineqaraangat sulisuniit nassaarineqartarsimanani. Imigassaq pillugu inatsit malissinnaagaanni imigassanik aalakoornartortalinnik nioqquteqartarnermut sassaallertarnermullu akuersissutinik kommuni tunniussisarpoq. Inatsillu Tasiilami annerusumik malinneqarsimanngitsut Kommuneqarfik Sermersuup tusaramiuk tupaallappoq. Imerniartarfiit pisiniarfiillu nakkutilliisuniit aasaq juulimi alakkarneqartut tamarmik annerusumik minnerusumilluunniit inatsimmik malinnissimanngitsut kommunip paasigamiuk tupaallaatigaa. Det overrasker os. Tupaallaatigaarput. Peqqissutsimummi Naalakkersuisoqarfiup nakkutilliisuisa allattugaat takivoq. Imigassamullu tunngasunut inatsit malinneqarnersoq maanna kommunip nakkutigilissavaa. Det, vi kommer til at gøre nu, som vi ikke har gjort tidligere. Siornatigut iliuuserinikuunngisarput iliuuseqarfigissavarput, soorlu politiit alakkaasarput, uagut aamma nakkutilliilluta nammineq alakkaassalissaagut, soorlu Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik taamaaliorsimasoq. Pineqartullu qisuariaataat assigiinngillat. Imerniartarfiuk Arctic Wonderlandip piginnittua apersorneqarumanngilaq, misissuiffigineqarsimanertilli tutsuiginanngitsutut isornartorsiorlugu ima allagaqarpoq. Sassaallerfigineqartut uppernarsaatissaqartinneqanngillat, nalilersuinerilli tunngavigineqarput, inuit takuinnarlugit ukiuinik nalilersuisimanerannut nakkutilliisut paasimasaqarnerat paaserusupparput. 12-inik 15-inik ukiulli ikinnerpaammik 15-it isersimanerat ilumuunngilaq uppernarsaatisseqaranilu. Pilersuisullu misissuiffigineqarsimanertik isornartorsiunngilaat, imigassanillu tuniniaasinnaanermut akuersissutit pisiniarfimmi takussaasimannginnerat sulisunilluunniit nassaarineqarsimasinnaannginnerat utoqqatsissutigalugu. Først og fremmest skal vi naturligvis beklage. Eqqumaffigineqarsimanngimmat utoqqatsissutigaarput. Oqarsinnaanngilanga sooq akuersissutit takuneqarsinnaanatillu nassaarineqarsinnaasimannginnersut pisiniarfiit tamarmik akuersissutinik peqarmata. Imigassanik aalakoornartortalinnik tuniniaasinnaanermut akuersissutit maanna Pilersuisup pisiniarfiini Arctic Wonderlandimilu nivinngaassorneqareerput, sullissinerlu pitsaanerulersinniarlugu sukaterillutik. Taamaakkaluartoq kommunalbestyrelsi kinguneqartitsisinnaavoq, taamaattumik pineqartut nassuiaammik januaarip 22-ani kommunalbestyrelsimut tunniussissapput. Kan man sige, vores holdning, det er ikke, at selvfølgelig skal der være en konsekvens. Kinguneqartitsinissamik isumaqarpugut, inatsiseqaraanni taava malitassaapput, taamaammat inatsisiliortoqarpoq. Imigassamik atuipilunnerit kingunerisaanik kommuni aningaasarpassuarnik atuisarpoq. Taava akuersissutitik annaassavaat. Det kan sagtens blive en konsekvens. Taamak kinguneqarsinnaavoq. Imerniartarfiit Klubben aamma Arctic Wonderland isornartorsiuipput, nakkutilliisut misissuisimanerat tutsuiginanngitsutut nalilerlugu. Isornartorsiuinerit pillugit Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik apersorusussimagaluarparput, suliarli naammassippat aatsaat oqaaseqarumapput. Kommunalbestyrelsi februaarip arfineq-pingajuanni ataatsimiinnerminni tamanna sammissavaat. Korea Avannarliup Korea Kujallermi februaarimi OL-ertoqarnissaanut aallartitaqarniarluni nalunaarutigeqqammerpaa. Tamannalu pillugu nunat taakku marluk qaqutigoortumik ataatsimiipput neriuuteqalersitsisumik. 북남 관계에서는 조선 사람이라면 Koreamiut tamarmik Avannarliup Kujalliullu akornanni attaveqatigiinnerup pitsaanerulernissaa kissaatigaat. Pingaaruteqarporlu ataatsimoorlutik aaqqeeqatigiinnissaat. Suut tamarmik ataatsimoornerulernissamut aporfiusinnaasut puffassaarisinnaasullu pinaveersaartinneqartariaqarput. Nunat taakku marluk isumaqatiginninniarnissaat Korea Kujalliup qangali kissaatigisimavaa. Korea Avannarliulli oqaatsit taakku tusaanngitsuusaaginnartarsimavai. Timersortartut assigiinngitsut isiginnaariartussallu Korea Kujallermi februaarimi OL-imut peqataatinniarnerata saniatigut ilaqutariit nunat taakkua avissaartinneqarneranni avissaartinneqartut naapissinnaanissaat maanna isumaqatiginninniutigineqassaaq. Allarluinnarmut nuussaagut. DR-ikkut aliikkutassiami erinarsorluni unammisitsinermi X Factorimi kalaallit Ivalu Josefsen aamma Juudite Jørgensen tallimanngormat ingerlaqqipput. Tamannalu periarfissanik ammaassisoq unammisitsinermi ingerlaqqittut oqarput. Tusaasinnaasatsinni Ivalu Josefsen aamma Juudite Jørgensenip erinarsornermik TV-kkut unammisitsinermut X Factorimut misilitsipput ingerlaqqillutillu. Tamanna tallimanngormat DR-ikkut aallakaatinneqarpoq. Piviusumik oqarluaannaraanni ima kortlutserpunga. Sinnera eqqaamanngilara. Ia. Ima qanoq pikkunaq, nuann', tupinnaq, tupaqqanaq, sakkortoq. Juudite Jørgensenip 2009-mi Aalborgimut ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniariarluni Qasigiannguanit nuuppoq. Ivalu Josefsenilu Paamiunit Aalborgimut 2011-mi nuulluni. 2012-milu bussini naapipput tamatumalu kingorna erinarsoqatigiittalerlutik. Taava tassani suutarpaamik tulliaqatigeeqqaarpunga imaannarluni. Wow! Uerinarluni, erinarsoqatigiikkusunnarluni. Taava Kofoeds Skolemi naapittalerpunga. Tassanngaanniit erinarsoqatigiinnerput aallartippoq. Erinarsoqatigiit Ivalu Juuditalu Facebookikkut quppernerat aqqutigalugu tusarnaartitsinissamut 2013-imi inniminnerneqarsinnaalerput. Maanna Aalborgimi ilinniaqqinnissaminnut piareersarput tamatumalu saniatigut X Factorimi erinarsoqqinnissaminnut piareersallattaapput. Tassa aallartikkatta isumaqatigiippunga nuann' qanoq uaguinnassalluta namminiunerput pigiinnarlugu ittoornata annilaanganata sapinngisamik. Soorunami taanna pissanganaq pinngitsoorneqarsinnaagunannginnami pissangalaartarpunga kisianni nuanneqaaq ataatsimut isigalugu. Juudite Jørgensenip ippassaq 38-liivoq erinarsoqatigisartagaa, Ivalu Josefsen 30-nik ukioqarpoq, siunissamilu CD-mik saqqummersitsinissaminnut X Factorimi peqataanertik iluaqutigisussanngorlugu oqaatigaat. Una pinerigatsigit dommerininngaanniit siunnersorneqarusulluta aaqqitassaqaratta qarnissaq pinerullugu. Arnat erinarsullammaat taakku marluk allallu X Factorimi peqataasut malinnaaffigerusukkaanni DR1-imi tallimanngornikkut unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut isiginnaarneqarsinnaapput. Uagullu malinnaaffigerusukkutsigut aqagu taamaalinerani isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisi.